Ada rai yang demen. Ya. Bé sarwang aji kedon ai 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 paling naksir sama ibu-ibu. Halo, cantik. Hai. Bapakmu punya sawah ya? Eh, kok tahu? Aku ingin traktor dirimu. Amat ya nih nyén traktor atuh kan kegiginé keles. Eh, adi kéto nang ngerayu. Hai cewek. Iya. Bapakmu tukang jarit ya? Loh. Oh. Aduh, kéto. Ulang. Hai cewek. Iya. Bapakmu tukang jarit ya? Loh, kok tahu? Aku ingin ngobras bungutmu gedé gitu. Wéh, yang bungut ngobras. Sing kéto. Ini nak, kalau ngerayu itu harus bagus. Jangan, jangan, jangan. Oh, ya. Hai, cowok. Hai. Kok tahu? Hai, cowok. Hai. Bapakmu peternak ya? Sing, bapan cang Déwa Hyang. Wéh, lengah. Tapi bapak ya, tak mémé ya, tak mémé ya, tak mémé, mémé. Mémé. Bapak ya, tak mémé, tak mémé. Hai, cowok. Hai. Mémému sudah bangko ya? Oh, ini nyelekang. Eh, méméné nak pedagang pas. Oh, aja méméné. Hai cowok. Ah, yang halus ada upah sedekah puluhan. Hai cowok. Oh, ya. Orang cang haram lah bukit kéné ngoyong. Bé, bungut ci haram, bé, sombong san. Ah, jani orang haram bibi ajak ngigel ke Buleleng kayak kéné. Udah ajak celok-celok ci bibi di mobil. Bibi ajak ngigel ke Buleleng. Duh, orang, lek ati tuh. Lek ati puan, pada ngigel ke Karangasem, nah udah ajak lumeh ci lagi. Duh, orang, lek ati tuh, orang. Ngoyong ya. Lima nih. Oh, jadi ya. Ngoyong. Dia ngoyong adi. Ada aja, ada aja. Ngoyong ya, ngoyong ya. Ada aja, ah. Ngoyong adi. Adinya tuh. Takut-takut ngerti. Nyentuh. Nyén kajak. Dosa, cek kena bagian cai nak jam musim belum awak berjalan. Gek, gek, gek. Iya. Nyanyi dong. Kamu kan grupnya 22, Bang Sain ini kita rame-nya. Nah, nyanyi dong, nyanyi lagu 22. Dia adi ngwalek, mara beli buka kéné. Beli anak wani jelas pasti kedinginan. Bayu gedé, dusing ada penyaluran. Ayo, pada belakang, yuk, goyang sampai pagi, asik. Ada kurenan. Asik, asik. Ali yang beli saput, Ali yang beli saput, Ali yang beli sambut. Tadi sambut. Akan ngulen kucing. Saput, saput. Saput, saput. Saput ané kénkén demenin beli. Saput ané benangné ban baludru anget gati. Ing beli dini suba siaga. Karena kapin sasaran laguné nyebut. Tiang dosa to bareng jak beli. Kada pengin pang sing maajokan. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Beli dadi dangap-dangap ni. Kénkén dangap-dangapé beli. Maka bar jelekap di pancangan. Ngoyong ya. Eh, dangap-dangap buak ya. Aduh, dangap-dangap nyem-nyem. Yén tiang dadi sundé satrongkeng apang galang. Beli kar dadi tukang kompané. Men kénkén ngompol beli. Cekukin kecirin ban spritus. Ijené kompo. Nih, mau penyanyi sing ada ban bobot nih, nak. Ya, memangnya pasti lek ati. Ah, yang ban bobot nih, ya. Gending pasti lek ati main. Ya, paling tidak magending itu punya arti, nah, Ki. Oh, gitu. Jangan aja magending bang punya arti yang paling dalam. Nah. Tawang ini judulnya. Apa? Lautan. Lautan, tawang. Oh, lautan yang tukar. Lautan. Oh, yang tukar dah kono. Nah, ya. Lautan. Bukan lautan, hanya kolam kangkung. Banyak gadis hidupnya mengandung. Gara-gara dia tidak pakai sarung. Lama-lama anunya rebut buyung. Iya. Tadi lah Haji Ek. Bukan lautan, hanya kolam bebek. Beli tepung hanya buat rempeyek. Iya. Iseng-iseng melali ajak Mbok Kadek. Nah. Dini ditu gelepak-gelepek. Nyalah kopek. Eh, tunggu dong. Apa? Oh. Buang nih. Eh, apa orang mana? Weh, oke. Jorok engké. Apa orang kita? Saru dua nih. Apa orang wi mara? Apa orang? Hah? Aja gelingan apa, Mbak? Apa, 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 Bu? Bang, cai bang, bang. Jiwa lo gitu. Jauh lah, jiwa, bang, bang, bang. Jauh jalan. Ada kipas angin, Dori. Oh. Ambil lancang majalan, apa aku kena angin. Sepatu ke ngiring itu. Ida Betara bakal mekis ke segara, Iya. Ngelinggih terak. Mungkin teraknya ambil lama kidung warga sari. Begitu. Apa angin kidung? Ida Apa angin angin? Dini ditu jelepak-lepek. Itu dia. Saya maksud dini ditu jelepak-lepek nyelek kompek. Artinya tawang ini Wong seken. Menawi ta sajeroning titiang aturang ayah wénten atur titiang nénten manut sajeroning nandana angin kinamatan titiang rauh tangkil. Sineb titiang antuk parama santi. Kéwanten taler. Om Santi, Santi, Santi. Titiang taler wénten pesan saking Pak Ari Bawu tan sedang rauh. Bénjangan wénten galah pastika. Raken kita titiang sareng sami.